edukasyon. Candon City Division, tara na! Nagasat nga aldaw yu ubing, ken patgek anagannak. Welcome to Tiradpas Network DepEd Candon City Teleskwela. Kanlungan ng kaalaman tungo sa kausayan at kaunlaran. Tara na! Siyak ni Teacher Annie, ang mangisuro kada kayo ti adal iti matematika ti may kadwa at tukad. Itangal daw, adalan tayo no kasano, iwagas ti panagkisay, ti dua, aging gana talo, a digit a numero, nga awan regrouping na. Daytoy, ket na ibasar, iti most essential competency, a naglaon iti visualizes, represents, and subtracts 2 to 3 digit number with minuends up to 999 without regrouping. Iti daytoy a leksyon, sika ket manamnama a makaipakita, makaipresentar, ken makapagkisay, iti dua, inggana talo a digit a numero, nga awan regrouping na. Sakbay arugyan tayo bing, masapol a nakasagana, ken agdingeg a nasayaat, tapno mawatan nyo, ti panakilawlawag, iti leksyon tayo. Dagitoy, dagiti tarabay a saludsod. Umuna, kasano, ti panagkisay, iti dua, inggana talo, a digit a numero, nga awan regrouping na. May kadwa, anya dagiti addang nga aramiden. Ubing, nakasagana kayo kadin, at da ipakitak a numero kada kayo. Intay nga rod, sungbatan dagitoy. Ti aramiden tayo, ket ited the difference when no nagdumaan, dagiti sumaganad a numero. Umuna, 20 kisayan iti 10. Husto, 10 ti nagdumaan, ti 20, nagkatam iti 10. 10 ket 8, ikatan iti 10 ket 2. Sto, inem ti nagdumaan, ti 10 ket 8, ken 10 ket 2. 10 ket 5, ikatan iti 3, ket mano iti nagdumaan da. Nalaing, 10 ket 2, tinagdumaan, when no difference, ti 10 ket 5, ken 3. Ita, dumyeg kayo, taadda basaek a word problem. Kalpasan na, sungbatan nyo, iti na isagana, asaludsod. Idi Disyembre 25, ket na celebraran, iti panagkasangay ni Jonard. Inawis na, dagiti sa gasot, 70 ket 5, akalugaran na. Ngem gapo ti pandemya, 50 ket may salaeng iti nakapan. Mano amin ti saan a nakapan? Anya ti damdamagen iti word problem. A, ti bilang dagiti tattao a nakapan. B, ti bilang dagiti tattao. C, ti bilang dagiti tattao asaan a nakapan iti selebrasyon. Nalaing, ti umno, asumbat, ket, ti bilang dagiti tattao asaan a nakapan iti selebrasyon. May kadwa, anya ti umno nga operasyon nga aramaten. A, addition. B, subtraction. D, division. Husto, ti usaren nga operasyon, ket, subtraction. May katlo, anya ti number sentence na. Letter A, sa nga gasot, 70 ket 5, ikatan iti 50 ket maysa,
equals N. Letter B. Sangagasot, 75, nayunan, iti 50 equals N. Letter C. Sangagasot, 75 times 50 equals N. Nasiglat, sangagasot, 75 ikatan, iti 50 equals N. Anya ti kumpleto asungbat. A. Sangagasot, 30 at tao. B. Sangagasot, 24 at tao. C. Sangagasot, 54 at tao. Husto. Sangagasot, 24 ti saan ang nakapan ti selebrasyon. At damit sa balipay, a word problem na insagana para kada kayo. Dumngeg anasaya at tapno masungbatan yun to dagiti sa ludsod. Ni Mayor Erickson Singson, ket ng TED iti tulong abagas kadagiti biktima iti Bagyo Ulysses, ijay Cagayan. Agarop, 5 at tao tinawarasan iti sagsangasalop abagas iti bigat. Ket addamet 2 asalop ti maywaras ti malem. Sino tinagiwaras iti bagas? Nalaing ni Mayor Erickson Singson, tinagiwaras iti bagas. Siya sino dagiti inikanda? Husto, dagiti biktima iti Bagyo Ulysses, ijay Cagayan. Anyamet ti mabalin ang maitulong mo, kas may nga ubing para kadagiti biktima ti Bagyo Ulysses. Very good! Matulungan ida, babaen iti napasnek a panagkararag, ken ni Apo Diyos tapno maprotektaran ida. Ubing, intayumet kitaen ti place value chart. Ipakpakita, daytoy, ti value ti numero no sagsangagasot, sagsangapulo, wenno saggaysa. Iti numero alimagasot 26 ken 2 anaylanad iti word problem ket kastoy ti panakaisurat na. Ti batog ti saggaysa iti numero nga 6 ken 3. Ti numero nga 2 ken maysa ket maisurat iti batog ti sagsangapulo. Ken iti numero nga 5 ken 2 ket iti batog iti sagsangagasot. Tapno maala iti difference when no nagdumaan dagiti dua nga numero dagiti addang asuruten. Umuna isurat dagiti numero iti column. May kadwa, ikisay ti numero di ayan ti ones place. May katlo, ikisay iti numero ijay ayan ti tens place. Ken may kapat, ikisay ti numero ijay ayan ti hundreds place. Nasurutan nyo kadi metlaeng ubing, no kasano, ti panangala, ti difference, dagiti dua a numero. Padasen tayo met nga rod, nga alaen, iti difference, daytoy sumaruno a word problem. Lagipen tayo, dagiti addang asuruten, tapno maala, tayo ti umno asumbat na. Ni Mr. Santos, ket nakaapit iti 2 siya mapulo ket 4 nga kaban iti irik. Inlako na ti 6 apulo ket 2 nga kaban.
Mano nga kaban iti irik tinabati. Kastoy, ti panakay surat dagiti na ilanad a numero. At ikatam iti dua, ket agbalin a dua. Siyam, ikatam tinem, ket talo. Gapot awan iti numero, iti baba, iti numero a dua, isurat latan iti baba daytoy. Kahit nang sawen, ti dua gasot, siya mapulo ket upat, no ikatan, iti inam apulo ket dua, ket addaan, iti nagdumaan, a dua gasot, talupulo ket dua. Itaubing, adamet ipaaramid ko kada kayo. Isagana, dagiti lapis ken papel, apag-isuratan, iti sungbatyo. Nakasagana kayo kadin ubing? Isurat, iti nagdumaan, when no difference, dagiti na ited a bilang. Ikan kayo bing, iti 5 segundo, amang sungbat, iti tunggal bilang. Umuna, upat agasot, inem apulo ket dua, ikatan or kisayan, iti talupulo ket maysa, ket mano. Nalaing, ti difference na ket upat agasot, talupulo ket maysa. May kadwa, 5 gasot, 80 ket 7, kisayan iti 50 ket 2. Husto, 5 gasot, 30 ket 5, ti difference na. May katlo, 3 gasot, 80 ket 9, kisayan iti 60 ket 7. Very good. Ti difference na ket 3 gasot, 20 ket 2. May kapat, 8 gasot, 60 ket 4, kisayan iti 40 ket 3 ket mano. Nasiglat, 8 gasot, 20 ket maysa, ti difference na. May kalima, 6 agasot, 70 ket 5, kisayan iti 2 gasot, 50 ket 3 ket mano. Husto, ti difference na ket 4 agasot, 20 ket 2. Naglalaing kayo, bing, tata, agsagana kayon, para iti sumaruno nga aramiden nyo. Ngem sakbay na, intayo lagi pen, dagiti addang, iti panangala, tinagdumaan when no difference, ti 2 ingga na 3 a digit a numero, nga awan regrouping na. Iti panangala tinagdumaan when no difference, iti 2 ingga na 3 a digit a numero nga awan ti regrouping na, ket umuna isurat dagiti numero ti column. May kadwa, alaen iti nagdumaan na dagiti numero ti batog ti ones when no saggaysa. May katlo, alaen iti nagdumaan na ti batog ti tens when no sagsasanga pulong. Ken ti maudi, alaen ti nagdumaan na ti batog ti hundreds when no sagsanga gasot. Adalan anaimbag dagiti numero a nakasurat iti uneg ti nagbubukel when no ruleta. Ikisay ti numero nga adda iti akinruar a nagbubukel iti bilang nga adda iti uneg. Ti umuna a numero ket naarami din nga iso tiin kayo pagtuladan. Nga iso daytoy, 6 agasot,
50 ket inem, kisayan iti 5 20 ket upat, ket sangagasot 30 ket 2 tinagdumaan na. Naawatan niyo ubing? Nasayaat. Mabalin niyo nga ruden arugyan. Nalpasan ubing? Intay yung nga i-check no ustumet laeng dagiti batyo. Umuna, inem agasot 50 ket inem, kisayan iti 2 agasot 30 ket upat, ket upat agasot 20 ket 2. May kadua. Inem agasot 50 ket inem, kisayan iti 2 agasot ken 5, ket agbalin nga upat agasot 50 ket maysa. May katlo. Inem agasot 50 ket inem, kisayan iti sangagasot ken 10 ket upat, ket agbalin nga 5 agasot 40 ket 2. May kapat. Nalaing, inem agasot 50 ket inem, kisayan ti 3 agasot 40 ket 2, ket 3 agasot ken 10 ket upat tinagdumaan na. May kalima. Inem agasot 50 ket inem, kisayan iti upat agasot 20 ket 3, ket adaan iti 2 agasot 30 ket 3 anagdumaan. Adu kadi tinaalayo bing? No kasta nga rod, kaya na nga sawen, naawatan nyo iti leksyon tayo. Tatawbing ikan kayupay ti sabali nga aramiden. Daytoy katiso tinayon nga aramiden. Basaen, ken awaten ang nalaing dagiti word problem. Ket kalpasan na, solbaren dagitoy. Umuna, adda 2 agasot 20 ket 7, asaba nga ilako ni Soledad. No 10 ket inem a pidaso tinabati, mano tinalako na. Ken may kadwa, ni Arman ket nakaburas iti upat agasot 50 ket 2 amangga. Inlako na ti sangagasot 30 ket 2. Manupay itinabati amangga ken ni Arman. Daytoyen tinagibusan ti leksyon tayo. Sapay kuma taado itinasursuryo. Siya ni Teacher Annie mangibat-bati kada kayo daytoy a pagsasao. Ti ubing anaanos ken si papasnek nga agadal isot makagunod ken agballaygi. Agyaman nak ubing iti inkay panagbuya ken panagdingeg iti daytoy nga episode. Agkikita tayo tumanen ti sumaruno a paset ti programa ti DZTP DepEd Teleskwela. Naragsak a panagadal. Bye!